Ia vo a welo mātou te mai o le langi. Whaftai te le lava no mātou te mai lo lo whatu noa. Ia la sa uni te mai whatino la ngā luenga ne fiafi. Talo te mai e whau o mai a tia o ase upo mai le o fionga pa i o le tau talai. Na ia whamanuia ina i se anganga. Peo na ia o mātou mana onga peo na wholasi e ilu mo la o fio te mai. Amatai nei la ngā luenga ne ia fiafi le manuia. Whaiwina le manuia. Ia fo ia le vi inga i lo suafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Amen. I le suafa manu malo Yesu Keriso le tatu ali i lo tatu whaola. Whawhelo i tuai le pa i o si o tatu o tunu. Malo le soifua, malo le ngā lua i fi au mga luenga le nei aso. Peo no tatu whaiwina i lo nā lofa malo nā ngalelei. Ia e au te le i o e whaatino se ngā luenga peo mana o ngā le komiti. Ia e au lava no whamalo si atu se upu mai le fionga pa ia le atua. Awa o le vaila au sili le atatou te mau ai, vai fofo e whafo ia i ni whafita auli. Peo na wha au tuina i o se sini au tūle o le tatou po kalame. Se upu le a whapea, a healing word, po le upo le whamalo longa. O le upo le whamalo longa, e le tātou te le maua mai ini tusi whaitau, ini a o ngā whalela langi nei, tātou te le maua mai ini tonga fitinga, whale tangata, tātou te le maua mai foi ini mai wha Samoa, ai tātou te maua mai upo le fionga pa ia le tua. No winga, a healing word is a privilege for everyone who believes Jesus Christ. O le upo le whamalo longa, ua whapeo na tuina mai o le tātou ale i whaolo Yesu Keriso, tātou te tau te tala i ele mana, ina ia whasau loto ina ise anganga, whasau loto ina ise tangata mawhatia, awa o Yesu Keriso o ia o le whamalo longa. Wa fio Yesu Keriso le langi ua whapea mai, tuina atu ia te o tau le pule male mana. Tau te o e whaatino le ngā nuenga peo na ia whina ngalo iai. Amen. So se tangata lava e watu ia te o e, if someone comes to you, it's not by accident. Ia te o e, se tā penanga, e ana i le upu le o le whamalolonga ia foi o manuia o sauloto. E le ngata foi leo o nei mea tutupu. A whai e tupu se whalave lave o eiai. E te tau fui ona tāpena ina o ele mea no whapole. Upu le mai le fionga pa ia le atua. There is a power. E whapeo na whalea o ngā ina i ngā luenga le fili. Wow, a healing word. God bless us to receive, to bless someone, to heal someone in the name of Jesus Christ. Ko upu mai le fionga pa ia le tua o feta lai manino a Yesu Keriso. Tō uma, o e mawhatia ma tinga aina ia venga. O mai a te au e malolo ai o tō. Amen. Tusia mātai o sifu maritasi whai upu e. Ua sifu maribalo. Se o le tō sifu. Ua feta lai Yesu Keriso. O ila tō uma e mawhatia ma tinga aina ia venga. Watu ia te ia. E malolo ai i lato. O upu ia, is a healing word. O whangangana ina i tātou. O lo tātou taritonunga ma lo tātou whatuatuanga. We have this healing word so we can prepare to bless someone who needs your help. Amen. Tasilea upu o le whamalolonga. Wa o mai ai, lo tātou ali o Yesu Keriso ia tātou. Tātou te oe ave suafo Yesu Keriso, e whamalolo i se tangata. We declare in our mouth, in the name of Jesus Christ, be healed. Lono winga ele o ia tātou se whamalolonga. Ai o le suafo Yesu Keriso, tātou te oa i e whamalolo tangata mawhatia. Se tangata o mapongatia i ona mawhauwhaunga, se tangata o lo mai le tino, se tangata fo iei o na mana o ngā whapito. Amen.
O le upo le tusi whengenga fōa ia kopo e 5 whai upo e ono. O le tatalo a le ami o tonu is more powerful and effective. Hallelujah. O le tatalo a le ami o tonu e ese lona malosi. E ese lona matautia. Ona isea e iai le alofa tu no le tua. A e tatalo i le mai e iai lo fatua tua e malolo le mai. A e tatalo i se tangata lai mawhatia e iai lo fatua tuanga e tali le tua i o mana oma. Amen. Hallelujah. Tatou mawhau li tusilea al maa reko e iwa whai upa i luas fumale 5. Ina ua le mawhai e so o Yesu ke riso o na whamalo lo le tamaititi sa urufia e te mo. Ua fio ma Yesu ke riso wa ti ngalo na fina ngalo. Ona ia fetalai atu le tamalo tamaititi au mai ia i atia. Ona ia fetalai le ia nganga le anga ia. Wa ia fetalai atu whapea a nganga o le ngu ma le tuturi. Anu ese nei loa na ia te ia. Aua i tutonu ia te ia. Amen. Lea o tātou whaalongolongo, o tātou talitonu, wa ho o lava i tangata wa urufia e te moni. E lei whainga tae lo tātou ali o Yesu Keriso. O le ngā luenga le ti Apolo sa whaapolonga ina nei tamaititi. Talai le upo le tua sa tau mawhai le ti Apolo e fasioti, whamainga ave le afi, ave le sami e tau mawhai le lemo. Ai le mawhai o na oti le tamaititi sa pui le alofa tu no le tua. There will be a time Jesus will come and save him and give him life. A mail tangata yo na mawhatianga. E le ngata e ti ngā le tino, mawhatia la ngona mamanatu, ai le ngata i lea, e a whaina fo ilo na mawhauwhau. Ia, le taimi, ina ua whaamalo ina Yesu Keriso. Ia, le alofa tu no le tu whamaisa tu nai o ia umaros. Na alu fia le tamama avelo na teli, ua malosi atoto. Ono lea. O le upo le whaamalolo. Ia o na whitalai Yesu Keriso. O mea umaia o te whaia. Ia o tō whaia. Ia o tō wō. Ia o tō tutuli te moni. Ia o tō whaamalolo mai. Ia o tō wha sa o loto se tangata mawhatia. I lona suafa. O le suafa leo Yesu Keriso. Healing word. That is a gift from God for us to receive. O le upu lea lea tua e ese le matango fie. Matua ko se whaasoa mo tātou le neia fiafi. Aua tātou te loto vai whapea leo sau mea anofa lea. A whaiwa e te tonu i swafa manu malo Yesu Keriso. Ua whaasau ina oe. Ua whaamanu malo ina oe mai lea masala. Ua es. Ua taua me tonu ina oe ala i lo whatuatua. You receive the gift. Ia e te talo i lea tua. Ina ia ia te oe upu ia o le whamalolonga. A whai e te waaise tangata mawhatia, ia e tau tala mga ngana i suwafo o Yesu Keriso. Mana ia i o le upu le ale, a whata oto es furuma, le fitu whai upu e lua es furuma le lua. Whapea, a cheerful heart is a good medicine. Ai o le loto whanua noa, e mamango iwi. Kasi lea healing word. E te whaasoa i se tangata. E te whaasoa i se tangata. Ia maua lona oli. Ia maua le fia. Ai aua le whanua noa. Aua ne iai ma le loto ti ngā. Those are the healing words. Whaftai le alofa o le atua. E whamarusia i tātou. I nei upu mai la nā fionga pa ia. Wa upu ia wa mai le atua. Mo i tātou. E le ngata tātou te olai. Tātou te malo loa, ia e tātou te ngānu lua e fwoi mo ia, ina ia whaamanu ia ina i se nganga. Amene, upol whai salamu, tā vita se lau whaasfu ma le ono whai upoe wano. The Lord gives sight to the blind. Hallelujah.
Fai mai e whapupulaina e le atua. Le tangata ta waso. Ai si tia le tangata e whamaulalo lo na loto. E ave lo na lofa tu noa. I le tangata a miotonu. Alleluia. O le alofa tu no le atua. E ave le tangata a miotonu. Awane i tau whaatau wa aina i tātou e tātou whapea i hanga wa ukele atua toa. Ongo wa ue ama. No. You are the masterpiece of God's creation. O i tātou o pale ali mana wana ngā luenga. A whai wa e tau o tupu se whaalavelave se mea. A whai wa e langona ina se alofa i se tangata. Ngana i ai. Whai mali tu se whata oto. So fitu whai upo e lua lua. O le loto fia fia. O le vaila au sili. O le loto whanoa noa. E mamango i. Ma nei ai o i tātou. Whanau pele. Whanongolongo mai le nei. Au matango fia mai le anganga pa ia. Awani o tātou mama e tau tala i le suafo Yesu i longo tangata. I o tātou fia fia. E whailoa Yesu ke riso and declare upo le whamalo longa. Ina ia lavea i mai si anganga. E le ngata i lea. A whaifo i e te vai atu tutonu o lo loto i whale o mawhatia so te maa ma si o tina. Ia ave se upo whamalo lo. Dad, I love you. That is another healing word. A whaifo i wa e whaia se me se o ti ngai lona fina ngalo i tau na i whapea. Dad, I'm so sorry. I did something wrong in my family. I apologize. Please, Dad, forgive me. That's another healing word. Ia awane i whaavaivaia i tātua le ti Apollo. E kako ki o ese ma upu i o le whamalolonga. Awa e kasi lea upu mai lea lofa tu no lea tua. Inga ia olai. Ai le ngata i lea. E fusia ai o tātou a inga. Fusia si o tātou atunu. I le whenango na ngopa. I le whialo whani. Ai le ngata i lea. I o tātou wo ai. I le whaavai o si o tātou anu. Ai le ngata i lea. O Samoa. O se atunu pito sile o na whaloalo. O le whaloalo. E mafua mai. I upu i o le whamalolonga. Upu e ola i le anganga. Upu e manuia i le anganga. Upu e maua i le tuwhatasi o loto. Le upu e alofa i le tasi i le tasi. Ai awane i eise whawai ai. Amen. Ia whamanuia tele le atua. Fufanga umalawa na niva yaso. Sa hauni atua i fo i molo weekend. Ia ngan lele atua i whamanuia tele lava. Na ia tātou ta mama tina. Uso matua whawhine. Le ngata i leo na ia tātou whanau pere. Ia lofa mia le atua whawau pere tātou pokalani. Ina ia ati nae. Se ati nae manuia. I upu whale anganga mai lana fionga mai la fionga pa ia le atua. Ina ia whamanuia ina i tātou. Ina suafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Ia ona utamwhaiat. Ole aso lona fitu nei ona utamwhaiat. Ia. Na matato us apa e luas fumalfit. O e luas fumalima. Kas. Ua. Ko. Fa. I. O. Fi. Pa. I. Sfo. Kas. Ua. Ko. Fa. I. O. Kas. Ko. I. Feka wali ya akili feka. Ja. Halleluja. Ja. Ela tom fa ya tu sit up mo na tina. Nuas fu malima. Kasi. Lu. Kol. Fa. Lima. Fico. Valo. Iva. Sefulu. Kasi. Lua. Kol. Fa. Lima. Fico. Valo. Iva. Sefulu. Kasi.
lua, golu, fa, lima. Haleluia. Haleluia, Lord. E tua lo mātou te mai o le langi. Whaftai le lava I lo walofa. Whaftai le te mai lo wanga le leo no au whamanianga. Wahi ula o ngā luenga le nea fiafi. Whaftai le lava te mau no lau upu. O e whetalai e mo I mātou. Talo te maa whaamanuia lava I se o whaanongolongo mai. Whaamanuia I se o maua nei whasalaunga. Te maa mātou te talo. O lau upu lava mātou te olai. O lau upu fo e whaataleni nai I mātou. O lau upu lava mātou te ola I lo walofa tunua. Ina ia tāpena ina I mātou ni mea whai ngā ruenga mō lo lava whina ngalo. Whaamanuia se o mātou atunu uma lava o Samoa. Whaamanuia te maa. Ia o ona ngā lurue I o whata whaitaulanga. Tāpena ina I mātou uma lava mō lo whina ngalo. I lo suafa manu malo Jesu Keriso. Lo mātou wali I lo mātou whaola. O te talo atua nei. Te maa ia tūmau pēle vi inga le whaamanu. Ma le whaanetanga I lau fio. O le whaavavau la. Amen. Amen.